Welcome to PC Shah's channel. Tun trum chu boss PC Shah san aw man thiam lo zo ka man la ngai le ri tat maya hadam tak le lung dam tak khan lo ngai thak sak le phot mai te u lian puya HC zorin zuali zia comment pin po sa khan a thei lo chan aron soya kan chiar vek lo ni ina langa dam lo na thil awang anilova pathian khongai na zara a thei lo na hi thil dang ala buai ri wang chawani a lo let le thuai tura nga yela tin aw man thiam lo zok te aman laya kan lo pui ram ram hian a soyang khan a phim siam lama kan pui ve zel ani ti kha kan hriat pui kha kan be se ya kan du'a tin hun ong no kha na na channel hi buat saya story te upload ani bik lova hun le tha zong zong senga buai pui ani ve thina chumi ne wang chuan kan lung thluk lo chung chung po kan lo ngai thak saka kan lo view sak hian ana tho danga film siama tele thil danga sum le pain na satakin kan pui ani ti kha adin mun kan hriat thiam pui vek to kha kan thu ma lok du ani rithang khok by MJ Darngon ruwa chu sur em ri lo ma se khopuyero are dur renga thlipo thovu vu mai damdoi ngol vei marhuaya chung te zong po tui takin anmu hil chia marhuaya ero amun na khuma thu in ngatere pan soi ang main alameng kar mai marhuaya pa hi sang khu mani in an comedial school zirtir tu ani a ko ran lama po phak ang to ka in mangin pavalai pol secretary nilai me kani anu ve thung chu rin mo ini in na tho anei lem lova in chung segrek khoile pasal fanau te en kolbaka an ina chuan ei chop dor asiam ve a chu an tho pui berani marhuaya hi unau zinga piang masaber le mi pa om chunani marhuaya hian farnu pahni aneya sangpui le rem felite ni in nula treve tran to ve an ni a le khazir lai ve an ni bok unau zinga mi pa om chun marhuaya ero pol som azir kumin zirna achol sana nau pangte in rui hlongol aveya meizial zuk ru ka tangin den right nima den right atangin zuboya tuna phechuana ban phak le amu pha ka pianga khoi thei vek ani ber damdoi ngolove nu hi chuan zule den right ero athla mak thunga kanza le damdoi achopol na sa hle in chiuna tura nei lo tum chuan taple ta bar maya achang phechuan damlo te po in damdoi leitur an nei lo hial thin damdoi zur tela chuan ruina na mang thin ti reve thoma sela in sal thailo hlau ta renga khosa an ni hloma zalen takin marhuaya po in damdoi ruitur anei pha ta renga ni fa pamal ni in nau pangte ani laya tanga ke theidoma an domani a thenom khoveng ten rui hlo a khoi thin ti anu le pa an hril po in an oi du ngai lo i ching na wanga do ta pu ming chiat tuma an thenom khoveng te chu an pu hlau thung rui hlo ngola veiti an hriat chu meu chuan lut thuk to takani injection te hial alo ching to a apa pusang khu ma thin rim lutuk le ril runa lutuk chuan ku ta thlang na sakher mai edik center lama ada zui ngal bok ma se om zire nganei to lo kut in thlakin a siam tha zo to lova edik center chuan angol veina ata a chan chuak zo to heklo edik center a om chung chuan thian sual tak tak a charbel hlau thunga a chung te beidong chuan thlathum em po a om ma chuan la chuak le thuain pon chu reng an phal sak lova ina chuan an khung bet top mai ani khi thovu vu kara chuan mi pa othum cher chur hian a beng bula eng thu emo aron soisar sara chumi awanga tho chuak po chu ani
tui taka amu hil lai chu a beng bula phun sur thoma wang chuan a har ngal ko ka rang taka thu chuak luain arum chung chu amel kual ngal vat ma se arum chunga chuan tu ma dang reng mu turan om lo khopui ri dur la thli thovu vuk chau chu a riat om chunani ami ta han hup wanga chuta a beng bul se ta chuan phun thoma hele ta a beng bula mi chuan an vain that vekro inun ti hrom tu an ni that vekro zaleni ni mai aron tia rang takameng chuak ngalin tungai ni min kalsan ro a han ti chuak ta phong mai bo ruak chu are zui wanga mi hring chu soilo hlim thla tak ngial po amulo khuma chuan mu zui le thlopin amita han ching le chi ti chuan a beng bula tong thom aron om le that vekro ti bok chu aron soi le a thu chuak le hluain khum hnuai atanga lo ri chuak nge ni in a hreta rang takin khum hnuai chu abi ngala thil hmu anei ta a phone light ti enga han chun nak chuan ama nge mai chuan alo mel kar mai a maya dang var papa a roka thler duai bok khum hnuai mi chuan abana ron man thutin khum hnuai a chuan a hnuk luta ma hruai a chu tre zui that mai khopui ri durawang chuan a chung te chuan a tre thom chu an hrelo aninga mai thom reng an ron nei lo ma hruai a po khum hnuai atang chuan a ron vak chuak lol mai tho chuak thuain dar thlalanga chuan a in ena adin na hnung lama ama tho loading reng po chu a mu chiang ngang mai nui deuh sukin room kong khar chu a hong raka an in hi assam type ni in a chonga sak ani nge a in hnuai lama hian ma hruai room chi a omani chokalam panding ngalin cho me chan na chemte chu ala ngala silmun hnuai chu haile rakin tu bowala chuak le boka tu bowle chemte hum ran chung chuan in chung lam pan chuan a chho thema anu le paru ma chuan lut masa in anu lua chuan thei to pana in atu bo ken chuan a han chupo maya thisena perngal chuai mai rang takin a chemte ken lai chuan a pa rok chu a zai zui bor boka thisen chu a chik hian a chik zor mai ani thom beng cheng siam hau lo hian anu le pa chu a that ta der mai a farnu te room lampan chuan akal le ta chut mai a mai le thom no ate chuan thisena kai ne nuaya a chemte ken lai atang chuan thisena far zai bok a farnu te pani chuan room hrang nei lovin room pakhat anin trauma khum pani da ai chuan ti in khum chong an do maya room chung ati fel fai zul ngei mai ma hruai chu anaw te mut na kianga chuan dingin khum hnuai zo kamu rem feli chu a han mel wanga nui suk pa chuan atu bo ken lai chuan a thei to pana in rem feli lua chuan a chule ta bur mai rang takina maya le alua chuan a chu zui zot bok thom chu ei lovin rem feli chu azal ngal der a mel mai po mu tla ka loi om lo a thuak te le thisen chu a in pol sop nuai mai ani ma se a thoma wang chuan khum chung zo ka mu sang pui chu lo harin a u ma hruaian anaw rem feli a chu hlum ti a riat chuan a tre zui thata khum kil lama chuan a tom choi bok ma hruai chu khum chung zo ka chuan lon chovin a farnu sang pui chip sama chuan a han tham saka sang pui hlau le thabar lutuk chu trap zoi chung hian anun na zu sak turin alo ngen lom mai khongai adil na chuan ngai thlak a hlo lo ti riat tak hian ma hruai chuan a farnu chu a chip sama thamin chuata chuan a phi thlata dor mai tran pui na ngenin han aw chiam ma se ko pui ri dur le thli thovu vuk te chuan amang ang aw rol chu an hlia bo zo ti riat tak hian thom ri wa dang reng riat tur a om lo sang pui be dong chuan aw chua tum na po anei to lo lau na chuan a thawa amana a tha zoi veka tlan chiat tum na po anei lo a thi hun a thleng ngai don ani ti hre thiamin amita ching ta topa a thi hun tur a ngak mol top mai adul ron thip zoka wang chuan ameng bial ko ka aka chu ron hup sak thuain
athin huna chuan avit zui mol mai adu to ka nga meu chuan sang pui chu thi chiang takani to che chang zui tu renga omlo chuat laya chuan thisen aluang koi ze zuya rem feli khuma po chuan thisen atam ngang mai marhuaya chu zoi muanga tho chuak tuin dressing table dar thalang ma a chuan adinga atak sapum mai chu thisen hian a bol hu zui to mai dar thalanga chuan ama tho ama khum hnuaya mu pa ngei mai chuan alo melkur maya chuta marhuaya bengbula chuan phun thom aron om zui zat engkimiti felta atop kharro ti inaron hrila achemte hum lai chu mel wangin a rokatin tua zai phei rokin thisen chik chuan dar thalang te chu aphu senzel zula chuata hlom thlatrokin anuka chat zui ve ta ani jing tong trai in khoma chuan tual upa rin ngama chuan jing tong trai in khom kal taima em mai le ngai poimo em pusang khuma mel mu tur om lo ringot mai chu makati review mai ngai that lo nai ro anai ran lo dam lo na in tlak buakin a tho har pe lo ani chu a ring dewa tong trai na te an man zo nu chuan chan chin ngai venturin pusang khuma te in lampan chuan akal zui hlok mai pusang khuma te na vathlen chuan an in kota pusang khuma te then om nu pirin pari loading reng mai chu a mu zui thuaya purin ngama chuan pirin pari la ni reng che chuan hei I then om te hi an la tho chuang na nge a han ti ngal bora pirin pari po chuan tuk danga thon hriat chung ku veinen thon haitlang ani nge yang tuk thuan cho me tur lei ka tuma kongka ka han ki ngial po in tu ma reng in min sang thei bok si lo ni chin deu khan ka vakal to a ala ma dewe ti in kalet san le a hei tu na po an la tho ta chuang lo nom sam lo nan nei ti do ni la ni zan tir lama po kuwa kavaleya kuwa thel pui pa in rin moi nen kan ti luam kha ni a dam lo na nei mel pu po in kap mu lo nang jok eng thil ngei ngai tua jingkar kara ti in zona azot let ve ngal tualu parin ngama po chuan eng dang ni ran lo ve hei tuk in jing tong trai in khom na lama pusang khuma mel mutur om silova ani jing tong trai in khom lama kan pui pa ber mel mutur om talo chu dam lo nei na tlak bu ka nga a tho chuak pe me lo ani ringin chanchin karon ngai ven ani bere zangwa mai chuan a han ti zunga pirin pari bok chuan tuk chuan me tur engma kan nei der mai silo tite kan panin kai thoi han tum te ang alo ti vele a an pani chuan kong ka pui chu chum ribur burin an ko pa mol boka in chung lam thom chu re thia mai angai te bok chuan kong ka chu chum le in an chung ko member nu berle pa ber ming mai ba ka an fa te ming chuan an han ko le lava in chung lama chuan mei chetap ngik fai thom an reta pirin pari jok chuan an pangber rem feli onge ni ina ria remfel nang mai ni tero kongka hilo hongte khai engthil nge thleng ngatingei tra tang mai kongka hilo hong thuaite a han ti ngal mola pirin pari tongzo rual deuh tho chuan in chung lama trap thom an hriat chu trap uar savin ain nit lop to mai kongka pui chu chung lama ain kaltlat boxi remfeli berla chuan kongka hon ti re nganei boxi lo purin ngama chuan e khai heti chuan a dik don hau lo mai pipar nangin thenom khoveng a thei vako khom thuero kongka pui hi kan ti chian mai angai mel enge in chung lama thleng kan hreder mai silo tukver in honga om lo kalo thli thlayang a han ti chuak ta phong mai pirin pari po tlan zui ngalin then om in tin deuh thoa chuan atlan lut ngal zunga reilowa patling le tlangwal rual som chuang matur anron lang zui zat purin ngama po chuan tukver in hong chu amulo hlawa chung lama ain kal that vek baka parda ain zar veka in chung lama thil thleng chu amu theilo pusang khuma fanau pangber rem feli trap thom an hriat thu te chu alo hril ve mola rem feli aw chung chuan kongka chuan beng ri cleara ma se trap thom an hriat chu are ta mai si
kong kapui ti chiat mai chu thabera hria in an tlo ta sok maya patling rualin ti chiat ngai tuma tran an han kho tak chuan thingkong khar mai chuan reya dol zolo pusang khu mate in pia lamami YMA vice president pulal khu ma po anjinga chuan atel ve nge a in chungan lu ma chuan pulal khu ma chuan a thian te ho chu phone in chanchina han hril masate te a reilo te a thian te ho po ron thleng zui thua in chunga chuan an lut ta ani in hnuai room lam chu en fel masate te in marhuaya room baka bathroom te chu an en kual vela engma thil dang lam mu chu an nei lo in chung lam chu en fia zui le in pusang khu mate room an han lu nak chuan an tre zui that mai an room chung chu thisen ri manam thang he huam maya then khat lo uak thot tok po an om reng ani pusang khu mate room pia lam room pakhat la om an va en fia le meu phei chuan rap thak an ti in an tirila khu rudar dar hlom hial mai pusang khu mate room ang bok in room chunga chuan thisen aluang koi ze zuya athang he huam bok sangpui te u naw thum ruang chu mun ran thewa alo oma an vai chuan na taka soisak vekan ni chu tiang khopa tual thana rap thak chu an khuwa ala thleng ngai lo rima chu tual thana chuan a thong hlom em bok chung ko pakhat chu rap thak taka thamang vekan ni a chu tiang em a an ma ni hotu tur om reng an hrebok si lo an be sei lo lama pusang khu mate chung ko ruang rap thak taka soisak an ni tian mu meu chuan pon lama chuak zui sokin bongkon police station chu phone in an khuwa tual thana rap thak tak a thlen thu le chung ko pakhat an mang vek thu an hril tel boka police lampo in rang taka an ron thlen thuai tur thu an lo sei ve bok zona om ta chu purin ngamale pirin pariten me chetap thom an riat khatunge ni tang an chung ko member an thi vek ani sia pirin pari phei chuan a hlawin rap tak zet an beng cheri mai ani lo tila an chiang dun si rem feli o nge ni a hria in a mingna ko hial ani kha ama rem feli berla chu khum chunga mel mai mu tla ka loi om lovin a thireng mai si purin ngamaril ru po ati buai hle nge ani a u ta chung ko chunga thina rap thak taka thleng ti a hriat rual chuan purin kima po a u te in lampan chuan atlan thuaya a u te in ko ta then om khoveng pa hole tlangwal enge moza lo om khom luya mu phei chuan aril ru ati mang angkher mai in chung lama tlan lu atum chuan an uayame hruai tu te chuan lo dangin arap thak mawang chuan mudu lo turin an lo hrila ma se an thu soi chungai poimo du lovin in chunga chuan atlan lu ta a in chung lampan ding halin a u te nu paruang a han mu zet chuan a tre zui thot orol top chuin a tap zui hom bok a u fa te ho ruang phei chu a hmungam to lo hial ani pusang khu male purin ki mate hi nau pangte an ni laya tang to a u nau in kom ngei le in ngai na takan ni a tlangwalan hriat tir te po in thian dang an kom ngai meu lo nula te rim dunin thuruk engkim an in hrila u nau an ni pialama thian tha takan ni bok pian pui u nau dang an nei lova an ni pani hi an ni tlong mai purin ki ma hi anau pangjok ma ni se zirna konga a hlo cham chiang hle a naupangte in zirna a chol sana ramna a thok daya au sang khu man na te ne ya nupuya nei nu chuan ain dan santa a veng top lama an in pui chu ani hian ro chun thungin anu pui fanau te nen an kho save a anu pui siam tharinen hian fapa pakhat zarmo ya le fanu kumsom le pangami luang pui te an neya luang pui hi upazong ni in polsom azir vemeka zarmoya ero lanau pang devin pol nga azir veme thung luang pui ne na anin kara kum nga zetatla ani zingdar ko pel hleka chuan bongkon police te poron thlengin forensic lam tenen an ron thok rup mai chu tual thana chuan khochung mi pui tu te mai po chu
a thong in abarakhai tak zet zeta an khua hi thingtlang khua po alien pol ni in malding po sang khat chuang ma ani to a zirna in po high school thleng omin English medium po pahnih lai a om nge chutiang ang khua ve riang ruanga chuan rui hlo zuar tok te po an lo om ve a zumuna in sual buaina thlengin in vitlum te chu pahnih vel an om ve to nge ya tin ramwa nalama ramsa emotia mani thiante sai hlum ta soitur an om vele zau thin bok chutiang ang reng atual thana rap thak chung ko pakhat nun na suan mang vek ani chu ala thleng ngai lo hrim mi ruang te chu han en reng po in khongai na le lainan na tel hau lova rong taka tha an ni ti an hliam om da na tang chuan a riat veka chutiang khopa an khoparon te chung kwa tual thi na chuan zo na asiam hnem kher mai tual that tu chu tunge ani riat chuale man chua alani miu lo awang chuan khotlang mi puyan ral ri tak mewani khotlang mi pui te chu pusang khu mate in le avela chuan an pungkhom huta police tele forensic lampo in anti tur anti vemol molboka tual tha namhan ruwa ningai tur chome channa chem tele tu bo chu an hanjir chiang masa a kujiang mu tur po lo om nual mai crime scene chu uluk mangkheng in darkar khat chuang ma an thli thlaya engkim mai chu film khur takin an en thli thlai veka mithi jinga pahni chu tu bo manga chhutlum an nia pathum te ero chemte manga tha an ni thung forensic lamte chuan an ruang postmortem turin an tlan liam puita a police lamero an la om thung tual thi te chung ko chan chin chu an thei ang chuin khotual mi enge moza tan kom kuala thenom khoveng tele khotual mi te soi manga pusang khu matenu pa chu ko hrana po in mang tak anin po chan haizok te tluk lu na thin ani a an fanu nula pahni tela nula nung chang tha le fel tak ti a hriat hlo tho an ni an fa panei chunero damdoi ngol vei ani thu te a malam dewa addiction tara an da thu le an lak chuale tak thu te aruma an khung be dan le rui hlong ngei tir an tum dan te thleng chuan police te hna chuan an soi hloma tual thattu ni thei o mero tu man an hrelo achan po pusang khu ma hi pathatak mai ani a khokhat paron tling phave hialin melma emo anma ni hotur om ang an hremiu lovani tuk chuan ai khama chuan tu ma ram chua zai rel lovin khotlang hruai tu te ro rel angin tlangwal rual te chuan thlan an lai hloma thlan pakhat mai ni lo panga zet lai anga ya wang chuan tlangwal thok chuak po an thanem tham hle chung ko pakhat zan khat thil thua an mang derania chung tur ni puimeu po in asun ve ani nge yang chumini chuan ni ahnim ruya sarthli athole vuk thin thlan lai nalama po pusang khu mate chung ko thi dan rap thlak ziale tual thattu chu tu nge ni theyang ti mol mai chu an ti tui berania ti dang an vor thei meu lo pusang khu mate in lama po kho chung mi pui te chuan purin ki mate chung kwa chu ruang an nga pui thapa kot kaya te chuan hul liap siamin an thu khat trap thup mai ani ruang kil tur ber om talo chu ti kho chang soin anin kom khom laya an khua in na an thil ma chon mek chu rap thlak an ti thu bak soitur an hrebar hlom lo nula om ang te chuan akha to kin thingpui an ron sem le thina tlema tui hnang thadeu pathan khat te chuan pathian lo kal le na nai to zia khovel chu thlak lel tlak reng ani lo thu te isuan ni hnunga thil lo thleng tur ati zinga mi nasataka sual ti punna a om tur thu te chu soin pathian lam hoya hun tak zet to thu te an soya mi hlim nu then khat te chuan hallelujah amen ti inon lo chon that bok chon dar khat pel hreta chuan pusang khu mate chung ko ruang po chuan an inaron thleng vele ta anin chunga an ruang zon lu ani lai chuan uitu le sun tu an nga ti riat takhian trap thom ari zui chu mai chung kolam ai o in purin ki ma chuan thu toi a han soya
nuka ulna sadeu bok nen soipo a soi tha hlei theilo a thu soi top lama chuan khotlang mi pui an mani troyom tu le tuam hlom tu te chunga chuan lom thu a soi tel ram bok pastor ronding zui zatin vuina hunser an mangha la hunser an han manzo nu chuan thlan mual lama an kalpui ta ani thlan mual lama ero ko ran upa zahliran vuina hun amang ve thunga mithi te vuiliam an ni zo chuan mi pui nol pui chu mani in lama an trin zui ta hloma purin ki mate chung ku chuan a u te in chulu alumin len pui tu then rual te po an la om nok mai police inspector lallian sanga chuan purin ki ma chu afala biak pui adu thu soin marhuaya room lama chuan an in zui lut ta a inspector lian sanga chuan post mortem result pek pa chuan tual thana man ruwa pahnia te khan kutzia pakhat mu chu ve ani a chu kutzia chu tu dang ni lovin I u fapa marhuaya kutzia nge yani marhuaya hliam kha uluk zokin forensic lamten an hanzir chiang le a mani in zai hlum nge yani ti an hre thei ta bok fin fiana kan mu thei ang te kan la kho ma tang le post mortem result tang te hian ngai dan fel fai tak kan nei thei ta a tual that tu chu tu dang ni lovin I u fapa marhuaya nge hi ani anu le pa le a u nau te a tha zo nuwa ama a in that ve ti na ani tin post mortem result te chu a hril fia pa mol boka a thu riat chuan rin ki ma chu a thong kher mai oi har sa ti ema chu ti ruale ro chuan fin fian na akuta akeng me boxi dam doi ngol ve ani ti chu a reve te meu mai ma se chu tiang tur chuan a ring phal lovani fin fian an mu thei zong chuan phat rual lovin ama an kok vek boxi engwanga chu tiang thil rap thlak ti tamai chunge ani chang thei tu om chun chu marhuaya chau chu ani a zona chang thei tur chu ani to boxi lo chan na om lo zona ani kum khua to do na ni pusang khu mate chung ko thi na tang po in thla hial avele ta pusang khu manaw rin ki mate chung ku chu an ina in suan lutin anu puile afa te chuan hre deuh ma se pa berin ati lui deuh tlata wang chuan an hnial hre si ani a hmaloka tual thana rap thlak taka thleng ani a meiche om nem jok tan chuan thin thi amuta har sa khopang le chuti ruale ro chuan tual that tu chu tu nge ani an hriat hlom to mi o wangin khotlang nun chu azalen le view to thunga tual that tu hriat chua ani ma kha chuan an ral ri hlom hle ani kha tual that tu ero an rin phak lo lutuk alo ni reng si then khat ve thung chuan dam doi ngol ve ani a midang tha po hre top nang a thi hi khotlang mi pui him na tur zo kani lo ti bong tok po anom nuk tho kong le lama an thu soi po chuan dikna chen anei ve tho rui hloin an ril rungai tu ana ati buai to le a thunun to te chu chung te le then om khoveng tan mai ni lo khotlang mi pui te tan nok sak le hlau om an ni thei tlat si ani purin ki manu pui fanau te po atir lama chuan mutmu an tu athangam meu lo ma se an kho sarai to la thil hlau om engma mu le hriat tur aom lo ti te an hrefia chho zela mani in na han hlau viu reng ngai na om hek lo thathu man kho sak nuwa meu chuan tluang pui te u naw po room hranga an mu ve ngam ta he in an lualu tira tang khan room khata an lamu ho charani thenom khoveng te an fela Age of Door an siam po chu chun zomin dor kai ti taka in leng chuak le lut an om zut renga nuam po an ti chho tran view to ani luang pui chuan anaw zarmo ya chu room hranga aria puya sang pui te u naw khum chong kha thiat som vekin an hal rala khum lian de uhlek pakhat do in an u naw chuan an mudun mai thin ani room hranga an ria tran atanga zan thum na atang chuan zarmoya mutui lai chu kai hartu anom tazi mai abengbula eng thu emoron soin an phun sera achang phei chuan an nui ker thin bok an thu soi taka riat chian thei miu lo awang chuan ani naupang tana fam chuan launa chang po a hello thoma riat zan thumna chuan abengbula mai che o hian thoro inakang tlan si tangai ti inaron thrila
zarmoya chu thu chuak luain a ui na kai thoni aringa ma se a u han en chuan alo mutui ngang mai chuti lai chuan a beng bula bok ori chuan in hnuaya chukro he in hi akang mek in kang hlum vek nge yang aron tile a an mun na pia deuh hleka wardrobe anda chuan amitala kher mai chu wardrobe chunga chuan tu emo anom tlatina hria a chutia en reng lai chuan wardrobe kongka chu ron in hong trialin a in kharile bur mai chu thilzet chuan zarmoya chu ti hlaungang mai trezui thatin a u chu abo ngal chu la a trap zui par bok tluang pui po lo har thuain anaw chu thil omzia a han zota wardrobe chunga chuan tu emo anom thu alo soi vat trong tho ma hriat ero kha chu soi chuan a chang a hre hau lo tluang pui chuan han thlamuan te in engma hlau tu rom lo ibula ka om reng hi konge wardrobe chu kan en siang ange o ti le tho chu arwala wardrobe om nalam chu pan phei themin wardrobe chu han hong thuta zarmoya hlau chuan en po lo en ngam lo amita lo hup dai mai a utluang pui nui hak thoma hriat ta ka chuan amit hup na chu la sonin a han menga a utluang pui chuan nui var pa hian boite hello en mate adu om lutuk alo ti a ani po chu tho chuak thuain wardrobe om nalama chuan ava pheya an wardrobe chunga chuan zo te no pakhat alo om reng mai chu thila han mu chuan ani po a thove huai mai luang pui bok chuan engma hlau tu rom lo ka ti kha khonge pona kan chuatir dayange ti pa chuan zo te chu amana tukver hong rakin pon lama ada chuaka tukver khar zui zat bok anaw chumel ralin tirole mule tawang a han ti a zarmoya po thu oi tak chuan amuzui vele mai boka anu te room le anria na room hi ain hlat ve de uhleka chu wanga zarmoya tre thom po chu hrelo an nge yang luang pui jing tho chu a tho fu te chiam lo alua hai de muai renga alua ka chuak ngu bok anaw tho chuan nu po chuan khuma ala thubu renga chutianga alu adom wang lai chuan tukverdar thalanga tang chuan tu emo hian alo melkur mai luang puin tukver lam awa hoi rual chuan thil phevoi mai chu amu mana en fia turin tukver lam pan chuan a phei thuaya tukver kongkhar chu hongin pon lam te chu a han thlek ngia la tu ma renga mu zui lo amit vai thil mu sual mai ani ringin akhar le thuaya dar thalang ma chuan in ente te in phi har tur chuan in hnuai lama a chuk thata a ma se dar thalanga a hlim thla chu a cheson ve ta hau lo mai amita tang chuan thisen ron luang chuak ngo in rap thak tak chuan a khek ta vaka dar thalang po chu a ke chuai thei hialani luang puin in hnuai thlen thak rual deuh tho chuan in chung lama tanga dar thalang ke chuai thom chu hria in ading zui chat mai rang takin in chung lama chuan atlan chhole thuaya an rumalu rual chuan dar thalang lo ke chuai chu a muta mai renga engwanga dar thalang chu ke ringot nge ani a hrethiam lo kher mai anu le pa chu ko zui tuarin in chung lama lo chho thuai te u ti in a hril zui tuar bok anu le pa po chu in chung lama chuan ron tlan chho thuain thilom zia chu an ron mu thiam ve thuaya purin kima chuan dar thalang ke them te chu char khom sokin room kongkhari kharna solutuk te hian lo mo nge nia zo te emo sazu anom zong niang a han ti a luang pui chuan kongkhar a kharnat lo thu soipa chuan zo te ero zan lama po an wardrobe chunga an mu thu a soi thung tle matuk ver lo in khar phui lo lai chu an mule zel boknen zo te thil tia chuan an pu thuta a dar thalang ke them te anti fai zo nu chuan in hnuai lama an chuk thlale ta a an mi panau pangzai re mathung chu thu thleng se ya lo muzal arin mexi thil ti ani kha min hril vekalom alo ti ham mai anu chuan rang takapan hnai thuain boite tunge mexi chu a han ti thuaya zai re mathung chuan
ka rebik lo zan kamuthil lain min ron betrina tukin zinga po ama chuan min kai tholom he in hi chua san turin min du ani alo ti sam e mai apa thung chuan imu mang mai mai ni chu thu ho lam mai mai an soi ngai lo alo ti sak thuaya zai rema po chuan nia thu ho lam mai mai ani oi du su karila tram cho ai tong u atile tadai mai atong dan le akhosak vel dan chumak ti in an thlir thap mai zai dam deuh hian anu chuan cho ka chuang chawa chome po kala siam reng reng hleinem lekha thadeu in lo zirla cho le chome ka siam pe ve le cho kan ei don nia ti in rong bol tur chuan chau kalama a phei san ta a luang pui in phi fai po a har hlei thei meu lo alu chu hai muai muain badroom atanga aron chuak te chu apai deuh khat khat mai anu rong bol na kianga chuan thut mun ramin anu hna chuan a tho fu lo thu soipa chuan na chong na an kol le kol lo a zo zui nga la pa berla dor lama avir buai ve boxi anu bok chuan dam doi bom chu hai rak rakin dam doi mum khat aron phor chuaka luang pui po chuan lo ban thua in a mom zui ngal mutha dam chu thabera ria in room lama mutur chuan in chung lampan chuan a chhole ta a stepa te chuan apai chho deuh khat khat mai ngai that lo nai ro anei em hran lo a tho fu lo ve a angai satlia mai ani kuma thlen rual chuan a bok zui thlopa chu tianga a han bo chia chuan alu hai chu a zia deuh huaya a han tho chua chuan angai te bokin aom le si chu tianga om chu atana nuam berti ria in a bok khup tangot ngot mai ani rea bo khum ma chuan arum kongkhar in hongri tra thom chu a rezui zata anu emo apa emo anni aring maya alua hai ema wang chuan melpo mellem lovin nu a han tingota a chan mai lo awang chuan pa a han tile a ala chang ta chuang lo chuta zet zong anaw zai reman chai buaya tum ti re thiamin hey kanin lei pe lo ani o lekha zu ziro a han tile a khuma chuan ron thu anom ti riat tak hian a chedeu laya luang pui zak nuaya chuan adek ta chiam mai luang pui chu tre thatin thin rim ti hai rual lo hian zairem moi du tok ro ka har pe lo kalu hai ka ti mol chu a han ti chang faka chu ta le atu khuma chuan na zet hian aron kukri ta fok mai luang pui thin rim chu meng ngal kokin nangte hi ingal mama ben har de winga yani hi ti pa chuan a han tho ka nga anaw mel reng mu tu lo om hau lo kum nuaya te chuan a biru ani ringin a han bi a om chuang der lo han in sa seng na hun om thein a hrelo chutiang khoparanga in sa seng tur chuan thoma chuange anga yang ma se eng thom ma a hreder lo mai arum chung chu amel kual rula aw manuam ta hau lo anaw chuan aron chai buai mai maya angai lui tlata ain ngai tu hlau du lo ani ber mani chawa om chu nuam ti to hek lo le in hnuai lama chuan a chuk thale ta chet mai sitting room a chuan anaw zaire ma chuan phone games alo khel niapa luang pui chuan din chil ren ronin zaire moi engwang nge mi ron ti buai ka beng don chem a han tingal tonga anaw zaire mala chuan riat thiam lo mel taka a u lo mel khiau pa chuan in chung lama karon chholo shim lekha kazir zo games ka khel char yoi lo le anu sofa zot la ka thunna tang hian kala tho chuak lo shim alo ti boxi lungnur deuh tak chuan anu bula ava pheya ava zual ko venge ya anu po chuan tu ma in chung lama an chholo thu lo hril pa chuan amu mang chu ataka thil thlenga anga yani arin thu alo soisaka luang pui la chuan amu mang mai ani lo thu le atu khuma na taka anron kuk ngai thu chuan atang ve tlat nu berin tuk chuan ei ape nu chuan muang chang lovin tuk chuan an bar zui nga la choi kham rual chuan zaire ma po sikul kal turin ain siam zui mola luang pui ero anom samme lo awangin apa chuan an principal phone sakin choladil sak thunga zaireman a u sikula chol don ti a hriat chuan chol an ngen ve ngota
Chataka an han ril taka chuan angen rei chuang lo. Ain siam pe hnu chuan a u mun na bula chuan va phein. Ni china nang matina tu che kha ka riasin a han ti a. Tluang pui chu sitting room thu thlenga amu ani. Meng chuang lo chuan tunge a han ti ngal thuaya. Zaira ma chuan Mexi thoni kha room chunga ka in siam lai khan min ron rila lom. Ti in a lo chang vele vat. Tluang pui chu thu chuak lua in anaw dara chuan a han vuana. Tunge Mexi ti ve zia chu a han ti a. Nui ver chung hian nangma mole nangma tho ti a changin pona atlan chu san ta dai. Anaw chuan a soi thai mai maya nga in ngai tua zui lem lo chuan amu zui le thuaya. Alu hai luak chuak po chu are ve shet bok. Dorkai an ni pia lama paber purin kimala then rual ngai nami alo ni bok nen. Chun lama po in leng tok an om renga. In leng an nei ve renga wang chuan tluang pui po amu hlei theilo. In leng then khatela chuan biak an tum sek bok nen. Hadam taka mut chia thei ni heklo. Room lama bok chuan a chole ta nge a. Kong khar chu chung lama kalte te in tuk verte chu a han hong soka. Kuma bok chuan amu zui le thlop mai. Phone en chuan alu hayaron chuak le zel bok nen. YouTube pa mi pasal thathon thu chu met chuakin angai thlatawang wang mai. Athian dangten love story an tui pui lain. Ani chuan kan mi zonun phung tilang chiang tu ber pasal thathon thu ngat ani angai san ni. Reipo angai thak ma chuan mutchuakin ronzem chia in amu hil zui ta bor mai. Mumang nei zui zatin arum tuk ver bula chuan alo dinga. Tuk vera chuan dakin kom thlang lam a han thlir thak chuan tu emo hian le alo lai chiam maya. Ama nung chon zonga om ani awang chuan tunge ani a remai theilo. Anung lama tanga alan dan maya chuan meichia ninge ina ria a. Anu ani ringin a han ko ngota chuta le. Chuami mu nu chuan a thil ti lai top sanin tluang pui chu aron mel ta khui mai. Anu ozo ngalo ni hau lo. Peter mit mu pong le mai vun chuar em mai hi alo ni a. Tluang pui chuan chu Peter chu a mu om po ala in shelo hial mai. Chu Peter lo om na bula chuan puan var thiang hlim tak hian thila in khu hlun boka. Tluang pui mel rang chung chuan a phun sepa. Mak deuh mai hian tluang pui chuan chu Peter thil soi chu a hre thei vek. A beng bul se taron ril ang maya chiang in a ria ani. Chu Peter chuan engkim hi inu thil ti ani. Inu hian voi tam ipa a uire san to a. Uire nei na rin chu ani hi. Ti pa chuan puan var in khu chu a han the rima. Apa le anaw baka ama ruang ngai mai chu thisen ne na in chia pia nuai hian alo oma. Tluang pui hlau lu tuk chu tre ruain atong hnung dora. Chuata chuan in sorry bur mai. Chu vele khumatang chuan a tho chuak luaya. Amumang lek chu lo ni in. Mumang mai ma ni se a hlau ngang ni turani. Athin phu zoi chu hupin a oma dom zui wang mai. Pon lama han hoi chuan khua athim lek to a. Tuk vera kal that lai mek chuan arum kong khar churon in kik dotin. Anaw zaire ma chuan lala u chokan ai to don lo chuk to ro. Aron tilang langa. O ka lo chuk don ti a chan pa chuan khum chuar te chu a han pot mar thuaka. Pon lama chu atum lai tak chuan tu emo hian abeng bula thu aron soi tatlat mai. Engkimi mu te kha ataka thleng theiani. Dangro inu thatla ipa le inaw baka inu na chan himro aron tia. Luang pui chu le hoi vutin tungei ni a han ti chuak thota. Ma se room chunga chuan tu ma mu tur anom lo. Athom hriat po chu are zui maka. A beng cheri mai anga in choi turin in hnuai lama a chuk thlave ta ani. So an ei lai mek chuan an then om pathen khat te chu an ina an ron chuang kai le der to a. Kuwa in the be se lo leng lut te po an ni ma na. A moi na ya ku vara te chu thel sakin an in the pa boka. So te an ei khama. Choi na thleng asil zo hnu chuan tluang pui po in bual turin bathroom lama aluta. Bathroom kong khar akal rual chuan trong thom a hele ta.
soiber riat thei si lo hian an phun sera nui hek thom te po riat tur aom nok mai bathroom kongkhar chu han hong le a thomare zui duk mai akhar le rual chuan riat tur aom zui le ngal zat bathroom banga te chuan abeng do in khoya tanga thom chu lo chuang nge ani riat tum chuan akal kual vela mak deuh mai hian komot kwa atanga lo chuak nge ni in a hretatlat mai ngai thazan lo chung chuan a in bual zui soka chutianga a in bual lai te chuan an phun ser renga alo bera mi paruk vel thom ni oma moi ani a in bual zo don ruaya chuan fia fai le chiang em mai hian tlai lama a o hriat to tho chuan thatro inu so thatro mi sualani so ani lo chuan ipa athiang nang le inau po aron tile ta benghup mewin bathroom atang chuan atlan chuaka anu thing puilum mek chuan makti mel takhian alo melkar mai mit mein thil omzia azot ngal bok luangpui thung chuan engma ani lo thu soin in thlak turin room lama a chho san ta thuaya a in thlak zo nu chuan a thian nu ma siami chu phone vatin hom u kan nei lo te a han zot le te a hom u kan nei lo ti a hriat chuan a hlim hle not copy tur ro anei nge done thil dang soya minute som borvel anin biak le nu chuan anin biak na anti top veta ani le khazir tumin a hanin buat saya chiar man ma hau chuan phun ser thom bok chu a hrele ta luangpui hi mei chiama ni se doi zep tak tia soitur chi ani lova chutiang phun thom a riat te po chu hlauna ai ma in makti na ala nei tam jok apa te room lama tlan phein tos light avala a tukver hongin kom thlang lam te chu a han chun kual vela eng thil ma a mu chuak lem lo thuam zanei lova an phun mur kar laka chuan chiang deuh hlek hian ti hlum ro ti ni om tak chu a hrele thina thom chu khoya tanga lo chuang nge ti hriat tumin a vir kual le ta bangde pa chuan a beng do in a han ngai thla chianga a hoilo lama tang zel chuam thom a lo chuaka a to pa zong beidongin a khuma abok thlop chuta chi chuan nui ker thom a hrele ta khum hnuaya tanga lo chuak nge ni in a hrebok khum hnuaya la en fia hau lo ti a hriat chu rual chuan khum hnuai bi a rual zui nga la tos lai ta a han chun chi chuan khum hnuai kila ama tho chuan saisir zong amu hian alo melkur maya chu thila han mu zet chuan arak ring nge mai rak tuar chung chuan anu le pa a ko chu la atap zui hlop bok arum chu asan tuma chapal abun lai mek chuan khum hnuaya mi chuan angal reka ron manin chuata chuan a hnuk thlua thei to pa awin tran khok ve ma se a hnuk tu tha chu achak ma wangin khum hnuaya chuan atol lut ta vek mai khum hnuaya alu rual chuan anu le pa ka anin leng te ho po aruma chuan an ron lut ve chia khum hnuaya asam tlem lo loran mu rual chuan an hnuk chuak thuaya ni khua reng alo hreto lo khuma chuan mutirin an han boy som liama minute som nu vela chuan aron har chuak vele hlol mai rang takina pa chuan thilom zia alo zot thuaya luangpui thung chuan khum hnuaya a phone thlau char tura alu thu le a chep ma wanga atan thu chuan alo chang maya mangang taka a aw chiam chan le khum hnuaya alo om chanan hriat chuan howan ti hlom ang reng hle zaire ma thung chuan a u mit meng chu uluk deuh hian alo ena a utluang pui ni lovin mexi tia a ko thin mit meng nen chuan in anga ti tlat a u chu hnai po a hnai thangam hau lo chutianga anu le pa ka in leng dang ten an om chil thup lai po chuan luang pui chuan tong thom a hrenga chu o chuan inaw son ram huaya pa yani tuya hnim hlum la a tharau chan him sakro aron tinon tluk mai luang pui ber aron har chuak le ta boka ama ngai tu om ani ran lo bok nen in hnuai lama chuan an chukhlak san le ta hloma luang pui ero khuma athutung uta ama hriat tham chau chuan thian thiang hlim la tharau chan him ro ti ina phun bul renga
achang le lung cheta ka trapin anui le hek boka om dan dik tak chu achung te chuan mu in hrengat se zong ngai tha takin an om tir mai hau lovang le zan te lo tlai zelin in leng te po an trin zota purin kimatenu pa po muturin anin buat sai me ka an fapa zaire ma chuan a u bulamut adu tatlat lo mai apa chuan a u bula amut du lo chhana zola chuan a chang thadu der boxi lo ti vak ngai na om hek lo an ruma chuan an ria tir ve ta nge a an muta tanga rei lova anu le pa chuan mu hil zui saka zaire ma ero amuta chuak thei hau lo chuta chapa a uru matang chuan nui ker thom hi a hrele thina nui thom kara trap in su thom ni ngei tur atel ve zau bok a u chunga chuan thil thalo tak a thlenga ni aringa vayan fia turin a huai sen tok lo shim men po mengam lovin apuan sin chuan ain lukhup dai maya tok fang chu tianga thom hrelo tura abeng a hup nuwa le ain lukhup tlata wang chuan amu hil ve mai boka banglaya sana antar chuan dar som le pahni akok chia zaire ma po amutui to khop mai ma se abeng bula tu emo hian zairem thoro iuatlan bo aron ti ta ka chuan thophan om hau lo chuan a thu chuak lol mai an khuma tanga pen thum bor vela a ut luang pui chungoi reng hian alo ding reng maya ngun thluk em hian zaire ma chu alo melani zaire ma po athil mu awang chuan a phuzuk thei hial mai han aw chu amaya han tuma luang pui chuan aw lo tura lo hrilin akut zung chal chuan a hmu ya han hupa zoi ang reng tak hian ka zuna chuak lutuk zung pui turin ka lo som che ni hi a han ti a zaire ma po chu aw chuak ta lo chuan a tho zui thuaya a u zun pui tur chuan in hnuai lama an in zui thlata a bathroom pona lo nga maya tum lai chuan tluang pui chuan bathroom chunga lut ve tur chuan ati tlata bathroom chunga alu rual chuan tluang pui chuan kongka kal rokin anaw chu abei ta thut mai boya min ngai dam ro I tharau himna tur kong om chunani ti pa in tuya chuan anim tabor mai mi panau pang mai chuan a u nu la ve to chu hne mol heklo le thei top chu in han tal ve ai ma se atha azoi tiela tluang pui la chuan tha top chu in anaw tu khuma chuan anam bet chot mai si zaire ma taksa chu reilo wa zoi nokin achat thla ani tareng mai ama naw nge chu tuya anim hlum ta ani zaire ma ruang chu a om dan ang chuan kal sanin in chung lama a chho san ta daya bathroom kong khar po hong hua wina kal sanani nu berzing tho zunzung tur bathroom ma alut chuan afapa zaire moya tuida khol na bel chunga lo in nim reng a mu chuan a tre chel chulmai orol top chu in a trap zui hom bok nu ber mang ang aw thom le trap thom an hriat rual chuan purin ki male tluang pui po in hnuai lama an tlan thlathuaya bathroom chunga thil thleng chu an va mu ve ngal bok PCM thari chuan afapa ruang khong vek to le dangwar puap mai chu alo pom bedruna lungchewan kain atrap hom reng bok amit tala siam sak bok si lo zaire mala chu amengkur maya apa chuan rang taka pan hna in amit chu han siam sak nga la sitting room lama pom phein an mut thatir te a an fapa chu chan tlak re nga om to lo athina re to ti riat tak hian ataksa a khong vek to a ataksa pum mai chu adang war pu to bok me chepani te chu in ko in an trap zui homa purin ki ma ero ril runa ve hle ma se in ti pachang ramin an chiat to chung chang te chu khotlang hruai tu te a ril rezung zunga pon lama chuakin then om hnai vai ho chu a ril rezung zung bok reilo te a then om khoveng ho po ron tlan khom trakin an in chu an khatani zui der mai zaire mathi dan chung chang chuan soi sepati tam kher mai ataksa kut thlang na hnu ma engma hmu tur aom lova an rin dan tlang lon bera chuan azun ram thiar tur a che sualani an ring ber engtinemo in chui palin bel tlanga chuan alua tawanga
ni khorhelova om zuin a in hnim hlumta ani chu an soidan tlang lon berani zaire maruang chu mini ve ka chuan vuiliam ani a sikul nau pangte po an ina tanga thlan mual thleng kongsir tuaka pondum batin an in tlara an zirlai pui thi na chu an sun zia an lan tir ve ani purin ki matenu pa chuan an fapa zaire mathi na chu an tur kher mai nu ber pisiam tharimit tui phei chu a hulman lo hrimani ber mai an fapathi na chu pom thiam harsa ati ema nat lok po om hau lova chu tianga a han liam ringot mai chu oi harsa po ati viu rengani ko har in riak tlangwal te po in zan reya pisiam thari trap thom le atra hla cham ngai thlak chu hre omanti ber thinani luangpui po chuan anaw thi na chu atur ve hle thomai kong le lama anaw tharau chan hi mariak a in nga ya khatiang khan ti talo se ram huai te chuan anaw chu hrem hun lama an kalpui ngei dona anga ya athil tia chuan a in chhir chuang hau lo zaire ma bora la tanga cholkar khat chung vel chu pangai takin anuna manga betule phun thom hriat tur po anei ngai lo ama bethin tu le phun thom a hriat thin te chu vantir ko ho an ni te chu aringa anaw tharau chu chan him ngai ani awangin an ron kalani aring anaw tharau ber a chan him ta boka an om nalama an let le to ani chu arin dan ani ma se aring sual chia wa in riak te an in put suak vek to a solkar ni na an mang tran le don chi ati chuan angai te bokin phunmur mur thom a hrele ta amu thailo mi hring engemoza chuan a khuman hual thupani ti chu a hre thei chungmi te chu phun ser serin a chang le an nui ker boka uirenu deng hlumla ipa veng himro tin an awrual le ta thup mai luangpui chuan kadu to lo min kalsan ro u tin a benga hup tro ka ma se chiang takin an o chu a hrevek thei boxi ti hlumro zaleni du chuan ani lo chuan nang mani tuarang tin a beng bul se ta chuan an ron hril le thin beng hup chung chuan orol topin min kalsan ro u tin a aw tuara aw thoma wang chuan anu le pa chu aruma an ron lut vat luangpui chuan apa chu lo ku abet thlopin a in ni zui hlop mai mumang thalo amang satlia mai maya nga in hadam takamu hil turin apa chuan alo tong thlamuan ve bok luangpui chuan thil engkim mai chu puan chua a han tuma awa chuak thei ta reng lo mai aw tum chuan aka ang zuwa ri renga chuak thei bok si lo zaizira soifia atum le an hrethiam bok si lo tok fang chu tianga an in boi pui hnu chuan tluangpui po pangai tak chuan amu vele maya tluangpui muthil thei ta ka chuan anu le pa po chuan an mut san vele ta ani chumi achin chu zan tin deuh tho tluangpui khosa zia chu amak chho tola zan laya aw vakte tra ruwa te aching chowa chun le zan thlir rang lovin aruma chuan atom chota school po akal ngai lo so ai ngai lova ain bual ngai heklo arum chunga ain kalnan tlatawang chuan anu le patan po ti vak ngai na a om lo anaw thi na chu atur hle ani an ring mol ve top anu beidong chuan rilru lama buina enge motaka nei ani aringa khopui lama rilru lam doctor pan pui maya du to ani a mel hriat te po abekual na sa chutianga midang abekual vel te chu tluangpui chuan alo hreve veka chuta chia chuan aw hriat thin chuan uirenu so nungdamin omti rengsu miten omani so awi re na pa ne nitin zantin anin berangani so ipa angai saklova nang po angai sakheklo che ti ina bengbula aron hril sep renga chutiang thuhlir nitin zantin deuh tho a hriat ta ka chuan anu chu uire tura riak nga in a hota em maya anu chu da thata tum le ta ma se adu angot chuan thila thleng mai thei bik lo apa chuan an ina chu san khat khop maya chun le zana in leng tok an om reng bok nen che tero alamai thei bik lo zan khat chu hun rem chang takaron in her chuak ta hlau mai apa purin ki machudam lo kanin achuaka anu ero anom samme ulo awangin akal ve pe lo ani
Zandar sari apel vel chiang tia chuan tluang pui mu hi lai po chu tho chuak thutin ama bethin tu o chu a han ngai changa ama bethin tu chuan chu hun tha chu bo pel lo tur le rang taka che chuak turin alo hril zui zat bok apa le ama an him theina tur ani thu a hril tel bok chuta tho chuak hluain chaukalama a chuk thla a apa chempui chula in chung lama a chole ta chur mai apa teruma chuan lu churin anu lo mu hil sek chu nai set sota a han mela ngei om takanui vur pa chuan miten om nu uiranu dam vereng tlakini lo ti pa chuna sat tamol mol mai anu po churon harve thuain a thei top chuan in dan tum ve sate ma sela ani nuam sam lo nen thisen chuak atam boxi reilowa engma hrelo chuan a om zui le thuaya au po a au chuak ei lo tluang pui la chuan du tok zai rel lo chuan asat sok renga kuma chuan thisen a koi nei nuai to a ama tluang pui ngei po chu thisen chuan a bul sen zai zui to a maya te chuan thisen a kai nuai bok adu to kanga meu chuan ama ron bethin tu bok chuan a beng bul seta izo felta atop khar fel ro le gas in dan nuaya ruizena oma iti tur chu sia aron tile a tluang pui po in nuai lama chuk thla in gas an da na dokan nuai chu a han hai raka ruizen chu alo om ngei bok ruizen chu la chuakin an in chu a chu san nula kom thang lam panin ser trok kung lian ve ang reng taka chuan lonin azara a ruizen ken chu a sui mola ama ruizen thuna ngei mai chuan a in ok hlum vele ta ani purin kiman anu pui ruang rap thla taka sa hlum le afanu tluang pui ruang an kom thang ser trok kunga lo in khai a mu meu chuan ake chezo vekani bermai engma in an nem zo lova engma in a torna chu an chok sak thei hek lo thina chau lo chuan chutiang rilru aputa wang chuan ven po an veng na sa hle a anu pui le afanu thlan nga ni zana chuan in thiar tur anga in soin kom thlang lama achuka tluang pui in khai hlum na ser trok ku nga nge chuan a in ok hlum vele ta ani purin kimata chung ko chunga thina rap thla taka thlena tang chuan kum nga hial avele ta an in churo chung tu tur om to hek lo le han thiangot la chuni thein an rebik boxi lo khotlang ruai tu ta chuan en kol na an thok ta ringota akha to khian lua tu po anom ve deuh renga ma se thlakhat aya rei lua thei anom ngai lo chu ina chuan mita mu thei le khoi thei ni lo a cheng ve ani chu khotlang mi pui terin dan ani a chu in lua to te chuan thil dang lam mu le hriat tur an ne ngai lo na in eng tiklai po a an mani thlir reng tu aom thin thu an soi thin an mu thei si lo hian an beng bula thu soin thisen chuan le tual thana lam thu mol a hril thin thu an soi tel bok chutiang thil vel te ani awang chuan khotlang hruai tu te chuan thria mai an han tum thu thina chutiang a thria tumarem ruan na an nei a piang chuan chu in lua du tu chu an ron om le chat zela thria du si thiat hlei thei si lovin an omani ber chu in lua hnung ber tu aizol lamami an comedial skula an zirtir tu pa pukhum te te chung ko chunga thil thleng mak taka wang chuan chu in chu thria ngei an ril ruk le ta a zirtir tu khum te fanu middle school zirlai chu he in an lua lu atang chia hian ami zia in thak dang lamin voi tam mani in ti hlumatuma sikula kal du lova pona chua adu heklo mani in ti na chu aril rulua tu berani a chutiang vel te ani awang chuan anu in aveng chot mai thina ni ama zonga ril rulam buaina nei ngai lo chutianga a han om ringot mai chu pukhum te chuan makati hle a khochung mi te soi manga an in luamek chanchin te chu lo hreve in anin luamek chuan an chhedang lam taka kengani aringa rang taka transfer buai puin thina thlen ma in chu an chu san thei ramani aizol lama an khosak le hnu chuan makdeu mai hian afanu chu apa ngai le veka pa ngai takin sikul te po akal chhun zom le thei ani
pukhum te a fanu chunga thil maksak thleng hi khotlang mi puite po in an hreveka he in an chuasan hnu hian thria ngei tumin ma an la tran le meka makdeu mai hian khochak lama tanga ron pem pa fa chawa khosa te chuan lua turin an ron bele tamau mai khotlang ruai tu te chuan chu in chu lua tir lo ram tumin in lua tur dang an han biak sak ang lopa midang in lua tur nei rem chang an om mai bok si lo khual khua tanga ron pem in lua tur nei lova kholaya wa vai tir ringot chu ni thein an hre bok si lo rem ti chi alo chung chuan an lua tir le tange nge a aina that ang hu in luaman an ti tlem ema in luaman hi khotlang ruai tu ten an chang mai ani puluna te pa fa po chu an in thara chuan an in vom lut vele ta ama puluna hi thingzai thin ani a afapa thangmuana chu mi panau pang kumsom pani borvel ni in middle schoola chuan admission ati sakngal bok solkar khat em po anom man hau lo puluna chuan anin luamekin chanchin maksak le danglam tak alo nei to thin dan zong chu thenom te tongka atangin a hreve thuaya ma se apoisa te chiam lo anom na khochak lam phei chu ram huai na tho chi rang mu le riat tur tam na mun a hring sha na ram huai mu tur an tam em na mun ani thu hril let zekin eng thilma a hlau ngai lo thu a soi ham zel mai ani puluna soi ang tak chuan thla hial anom tlin hnu po chuan eng thil dang lamma an la tong lova thom riwa engma an hrengai lo bok thlakata han liam le meu chuan puluna chunga nilovin afa pa chunga thil dang lam chu aron thleng vele ta chat mai an pa fa hian room pakhata an mudun mai thina pusang khu mate lualaya an fa pa mahruaya room ni thin in hnuai lama om kha purin ki makhan thiatin in kom khom na pindan anga asiam dai kha ni a in chung lama ero room pani ala om reng thung thangmuana mutui lai chu kai har tu anom ta zia mai anmun na room pia lama room ruaka chuan nau pang tong long thom le zaira dra thom a hreta fo mai atira chuan a hlau dewa wangin ayan fiangam lo hrima apa akai tho apiangin athom hriat te chu chople chilin an renghal duak zel kar khachung zat chu zantin amutui lai chu eng thile mo hian akai tho ta zia maya nau pang tong thom le nui thom a hresi bok kar khat nuwa chuan betu anei chhotan ta mi panau pang o a hriat than to tak chuan a mingaron kovin in fiam puya aron som thina thangmuana hlau chuan chan po changam lova an room chu chu san ngam heklo zan khat phei chu abeng bul se ta hian thangmuan local ro in fiamang zantin in fiam pui turin ka som zia cha ngatinge min in fiam pui du lo ipai kai tho zia le ngal aron ti a chuti anga chiang fek foka ama aron biak tak fowa chuan thangmuana po chuan a hlau lutuk to bik lo atuk zana chuan in fiam pui ngei chu adu veta a apa muthil hnuwa chuan thothem themin an room pia room pakhata chuan awa pheya makdeu mai hian room chung chu alo eng kuar mai room chuata chuan ama hnung chon zong hian mi panau pang ama ang rual vel tho alo thu renga thangmona chuan in fiam pui tur chen kalo kal a hantia chu mi panau pang chu rang takaron le hoi thuain thangmona chu aron nui ver mai chumi zan chuan rei tak thleng anin koma chumi panau pang chuan a hming te po hrilin zairema ani thu a hrila zairema chu tuk ver bula dingin tuk ver chu a hong sota thangmuan local ro thil ka hmu ti rang che a hanti a thangmuan a po chu vakal phei thuain komthlang lam chu an thlir dun ta a thlaeng hnuaya chuan engkim mai chu alang fi ema an komthlang ser tok kung hnuaya tang chuan mei chiang mi pa ani ti hriat lo puan dum veka in khu mi paruk hi an lo chuaka chung mi paruk te chuan hruizen hian mi pahni mi pa le mei chia hi an hnu ka ser tok kung chu an kal hual chara thangmuana chuan a thil hmu chu a hlau ru khop mai tu tenge an ni a hreder mai si lo zaire ma chuan i thil hmu hi tu mar hil suang che
ipa po iril thiang lo vamule toro naktuk zana kanin kom le don nia a hanti a thangmuana po an room lama phein avamu hi le ta ani zantin zaire manen chuan anin kom zia an kom thlang lama thil thleng chu an thlir dun zia bok thangmuana ril ru chu anuam thei reng lo zan khat phei chu tu tenge an ni azot ta phong maya zaire ma chuan hein lua to tu te an ni ti chawin achang zan lama mun mu atu thath lo awangin chhun lama amu hil zia sempo ator phangun khop mai voi taman sem nu po a sim atum miu lo awang chuan apa benga thleng tange nge a apa la chuan ma taka an mut thin thu alo soi mai si zanri ai la in afapa chu amuthil nuwa enge ati thina zota a uluna po hian afapa mi zia le omdan danglam hi amu mai bik lovani ma se thangmo na chuan engma a soidu lo apa biak na chu hrelo ang mai in cho ai mol mola rang taka khamin in chung lama a chho san ta dai mai zanan mut don chuan apa chuan enge amuthil nuwa thleng thin ti chu fin fia atum ru hle a amuta tanga reilo te a chuan mu hil derin a hnar ta sak mai thangmo na nge po chu tui takin amu hil ve sek bok zan lai ani vel to ang tia chuan thangmo na mutui lai chu chiang em maron har kokin a thu chuak hluaya thom dim takin a tho chuak them mai pulu na chuan afa pa om dan chu alo mit siru renga ruma chu asan rual chuan tho chuak ve ngalin afa pa chu en zui ngala an room pia lama room pakhat chunga chuan alut ti a mu man ram thom dim takapan hnain thoma han ngai changa afapa thangmo na tong mol thom a rezui zat bok apa in zanri eilaya zona azo chung chang te chu tu emobula soi ang mai hian a hil sera biak le ti pui nei ang che ina tong ani room chung chu athim ma wang chuan engma mu thei heklo room lama let pheile in tos light avala a rang taka afapa omna room lama chuan let pheile in a han chun eng takul mai chu room kilsir lama chuan banglam ma chon ran hian afapa chu alo dinga bang chu alo bemol mol ti a mu chuan makati kher mai vin zathian thangmuan engei ti a han ti tuara zoi muang hian thangmuan a chuan apa omna lam chu ron hoi phein aron nui vera ulu na meu po chuan afapa mit meng chu arab kher mai afapa chuan mit varlai reng anei lova amit chu adum vek mai ani mani fate em han hlau chu ti in ain ti pachang rama afapa chu vakai nolin an room lama chuan a phei puita ani room chung an lu rual chuan thangmuan a chu mu hil zui le ngalin zona han zongai na re nga omlo afapa om dana wang chuan pulu na ngai chu a tha thei hau lo ram huainen in zom na an nei nge ani chu aringa thenom khoveng ten an in lua chung chang an soi fo thin te chu adikani aring hlel ta hau lo afapa himnan chu in chu asan mayangai donin a ria a mut hilzai po rel to lovin afapa chu aveng tlei var ta zak mai ni zingkara chuan pulu na chuan zan lama thil thleng te chu thangmo na chu a han zota thangmo na la chuan tui taka amut hil thu chawin alo chang thung thangmo na chuan an school lama po a thian pa zaire ma chung chang chu a soi fo thina zaire mane na zantin an in fiam thu le an in kom thu chu a soi thin zirtir tu te poin an lo hreve a chu ina chuan mi panau pang zaire ma a chen to thin thu an hre chiang ro pui mai si an ngai thalo chuan apa bula bokan hril le ta a zaire ma chu in nei tu purin kima fapa ani thu te bathroom matuyan da khol na belpui chunga alu nim phuma aruang an mu chua dan te thleng chuan an hril ta vek maya chu thu puluna na hriat meu chuan angaya thalo zual ngei mai afapa chu ram huai nau pangnen an in kom thin ti chu aring thiam ta chun lama rim takin na athoka zana la hadam takamut siai theini heklo afapa veng reng chuan zan rei tak thleng amenga zana meng rim bok chun lama athok rim bok cholkar khat chung lekin amit khur te chu atlado thei hial reng ani in leng an nei ngai bok si lo
an pa fa chau chuan nitlong maya so anei kham rual hian mutan rual zui thuai mai thin zan khat phei chu atak sa chaw rim tong lutuk to chu ma taka amu hi la hetianga zan tin deuh tho afa pa veng reng in hun a manga heti chung hi chuan thangmuan a po in betu anei ngai lova thom ri wa dang eng ma a hrengai lo bok ma se ma taka apa amuthil rual chuan abeng bula anron phun le ta sep mai zandanga kha chuan infiam pui turin anron som thin kha ani a ma se tu na zong apa ama ring tu ngai chu ti hlum turin anron thil vele tamau mai apa chu mi hlau om tak tual tha mangani thu anron thrila anu po chu ama ngein atha thu anron thil tamau mai zairema o ngei mai chuan thangmuan ipa hi tun huna hian ida bolo ani chuan nangma jok hi i thinge yang inu kha ipa ngei hian arek hlumani tual tha mangani hi ti hlumro phuba chularo ti inaron thrilta si mai thangmuan chuan apa mu hi lai chu a han mel wanga chuta khum hnuaya tang chuan harsati mel taka trok thom a rezui zat bok apa tos lai chula in khum hnuai a han chumnak chuan ama nu ngei chuan maidang var pap mai le muiduk chur chung chuan alo mel kur mai amit chu asen ru ma a maya te chuan thi sen zam ni om tak azam thua bok thangmuan chu then khum thu in aka chung chu adum hul maya thangmuan a hlau lutuk chu a au zui tuar mai in thingkhur hlokin zuna che thot bok a au thom chuan apa mu tui lai chu a au har zo hau lo nia chu ta le in bangkil tina tang chuan naupang o nen puitling le me che o in pol nuai in alo chuaka ti hlumro tual thatu khathat vero phu balaro ti nan ron au khum ta chiam mai a beng te chu han hup ngota omzia anei tamlo a beng chunga fi em hian an thu soi eng kim chu a revek thawani thok lokin in hnuaya atlan thla a chemte a mu masak ber chula in chung lama atlan chole thuaya lau thon na ero anei lian hle akut te chu khur dur thei hialani apa chu nai phei riawin athin hnu na tak chuan avit ta si mai rang taka phoi chuakin avit non le si a puluna po churon tho chuak hokin afapa churon mel troka achat thla chuan i zui der mai apa thi rual deuh tho chuan in bangkil tina tang chuan ochi sang in pol hian tual thattu mani pa te thattu tin an ron au khum le ta chiam mai an ron nui so vak boka thangmuan a hlau thong le ril hai lutuk chuan chemte chu amel vunga ama thin hnuna avit ve ta thoi mai apa ruang bo chuan riaya chemte po phoi chuak to lo chuan a hnuka chat zui ve ta a puluna te pa fa chunga thi na rap thlak tak a thlen le ta ka chuan chu in chuan an chhelau om taka keng tel nge ya an nga ya chu in kalpel ringot po chu an hre ru thum to mai khotlang hruai tu te po in ro rel ngal zungin puluna te pa fa William an ni tlaya la chuan chu in po chu thia ani zui ta a in chung bung ruwa engkim mai chu an hal fai vek bok mitam tak thina in chu a al ta hlua mai mei al hlua kara chuan nutling le patling natuar room vong thom le naupang trap chiao vong thom te alo chuaka khotlang mi pui te chuan rap thlak an ti hle chu in chuan chen sil tu thlarau sual tam taka nei nge yani ti chu in zo ran ngai lovin an hre chiang hlom em ani pusang khu ma in ni thin anau purin kiman aro chun tak chu mu tur aom talo akang bang mut khu vung chau lo chu atop ta